Bismillahirrahmanirrahim. Aman-aman ya Allah, aman-aman ya Allah, aman-aman ya Allah, tolong ya Allah. Mogok pula depan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dalamnya. Ya aman-aman ya Allah. Aman ya Allah. Ada lubang. Makasih Bu. Ya Allah, alhamdulillah. Kau. Aman ya Allah, menaman ya Allah, tolong ya Allah. Tolong ya Allah, jangan sampai mogok ya Allah. Menaman ya Allah. Menaman ya Allah. Banyak motor mogok Menaman ya Allah, menaman ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Banyak motor mogok mogok kalau motor motor mogok mogok kalau ya alhamdulillah aman mobil kita. Cara mobil ceper ini. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Balik. Palembang banjir guys. Setiap hujan selalu banjir. Banjir guys, banjir guys, banjir guys. Ini hal yang paling normal di Palembang. Banjir. Banjir. Main air guys, main air guys. Alhamdulillah. Main air guys. Biasalah kalau habis hujan deras, banjirnya di mana-mana, macetnya di mana-mana. Alhamdulillahirabbil alamin.